osajidwa abantu bonesani mene ziriri muzinda wa Lilongwe pamene mavenda ochita malonda osiyana-siyana makamaka pamene amachita ma business akaunjika akuchita ma demonstrations ndipo iwowa apita ku parliament koma zomvetsa chisoni Sosthene Mkwengwe amene ali a minister kapena kuti anduna amayang'anira za malonda agendedwa pamene amachita speech yawo kufuna kuyankhulana ndi anthuwa takhala pompo muone kuti mmene zilili zili bwanji muzinda wa Lilongwe lero lino pa 25 February 2025. Njinga nyambia lero toyambirira as of this moment ndiyekuti kubalwa njovu aliyense kandi mchaina kaya ndi mwenye amene akuchita malonda owodetsa kaunjika malaisensi yawo ochitira malonda mdziko muno kuyambira lero litapanga rivokta achotsa atsekekale maofesi awo onse. Business yakaunjika mavuto anu itero tikuwadziwa takala tikulankhulana kuyambira leloni kupita kutsogolo ndimafuna kuti aliyense amene akuchita bizinesi yakaunjika yoonetsa shopu yake ikhale yotseka chifukwa unduna wa zamalonda walanda malaisensi onse wakuchita zimenezi kupita kutsogolo tikumana ndi akuluakulu onse amene ali mu komiti ya mavenda ndi komiti yakaunjika kuti masanano tigwirane fundo zogwirika kuti katundu abwerere pamitengo imene amagulitsa poyamba. Ine zanikanene kwambiri ngatamalonda ndi zimenezo kuti tamve implementation ya zimenezi tikachoka pano koma komiti yanu itsalire kuti tikakonze mmene tiyendere zina zokutana mrama ya kunja imetapanga kuti tiwathandizire ochita malonda akakuchita komanso malonda ena ndotoka zimenezi ngati madollars amene timpereke ku makampani ngati amenewa zithandizira inuyo ochita malonda kuti pole zikulani zilinayo ikhale pansi ndimafuna mmene mawu amenewo katikalawo Diminuisce pamenepo chimene chikulanditsa kuti katundu azikwera kwamata malonda ali mapanga awiri pali amene amapanga malonda enieni amene ndalama yakunja ikuwasowa malonda awa ali pakati kaunjika mafuta ophikira suka komanso chakudya ndikufuna tipereke ndondomeko izi mumvetsere pakati panu pamuli magulu angapo ena amene mabwera kuti mulandire mayankho mumvere mayankho ndi awo ndisepakamana komanso Minister of Trade Dzulo aitana amene amaoda katundu weniweni kuphatikizapo akaunjika kuti tiapatse madollars petsalangaye tiapatse madollars kuti aonde katundu pamtengo wabwino chifukwa ngati katundu saoneka pamtengo wabwino ndikuti katundu azithulabe tsiku ndi tsiku iwowo akuvutika kupeza forex ndenda ikamongomeko kuti forex iwowo tiapatule tiapatse iwowo akuvutika kupeza forex ndenda ikamongomeko kuti forex iwowo tiapatule tiapatse iwowo kuti kwambira lero katundu asakwereso tipasikilola kuti katundu akwereso mtengo forex iperekedwa kumagulu 4 amene akupanga kaunjika onse amene amaoda kaunjika alambira madollars forex secretary za bank
wanga inandikenya. Kafunika ngakasweka.